Uria cukuru ciingite kiri tamu ya icili nindi, mwandiki munene wa kiama kia KNUT Tharaka Nithi Ndia Wati enerite aciari bena ntaira cia mwanya cia kuthiria migomo ndene ya macukuru na njira ya rwari kenda kuthiria nkucani imwe iria ikwithira ikioneka ati ati ka arimu na aritwa na kureta migomo ii. Akiariwite thina imwe niumbite kwithira nindi ituma cukuru ikaingwa ira nene ni mantu ya kwithira aritwa na arimu batikwithira bakigwatania na njira iciumba kwithira ikithirwa na njira ya kwaraniria. Paul Wakabithi aina nteto nkuruki. Gwarira cukuru ciendere kuingwa nontu bwa kurikwa gwa tamu ya ciiri. Muthenya gwe mthikiri cukuru ya Gatonga Primary ndarakujira mambura mama kuinga cukuru. Na tirai nthuku. Niathiite bwega, na aana tukwona ibakuthi bwega, iba perform bwega. Tikwigua bena thina, na inkwona kinya bakenete irera, na kinya bo bakenerete we, kinya twabaraitha uu. Cukuru yukirite smart mono, na itucukuru bwega, and teacher wetu ai concern mono, mono, mono na aciari na aana. Cukuru ti nthuku mono, endi ugu, cukuru ni yathire bwega, kachakacha iria ciari ku iciathirire, mwathani atwigirwe kiao, mariyani baa mari ku imathire, na mwarimu naruthire cukuru bwega, na itukumucokeria nkatho mono, nenderee na mwito uju, atukuririe cukuru yetu bwega, na kana aritwa betu itukwona baki perform mono, tukera mwarimu ibwega mono amwe na arimu bake. Mwarimu munene wa cukuru ino, Bwana PK Mwithi. Support ya aana betu na njira ya kubarira bici, njira ya kubarira into bionthe bia bikwendeka, batige gutumagwa micii igita na igita, nontu mathaa mago maria twitaga teacher pupil contact hours ikama kunyia, na mwana mathaa makinyia atirutha bwega. Kwou kagita gaka bwathi micii bumenyere aana, na aana bebe na nthoni mbega, batige kuthijaga nau maketi kwina mantu mathuku maria momba kuba affect. Secretary wa KNUT ntere cia Tharaka, Bwana Ndia Watia, akiuria aciari ba ntere ino gutigiri bakwibebaniria na migomo ya cukuru. Twa kuthi ndene ya nyamu ngi ku demonstrate na nontu all in all, aana bari betu. Kwogu bathi maobicini, na maobici magatatua thina ciao cionthe. Na kiria nkiromba nontu indi ugu arimu bakurelease, kiumia ki bakurelease aana bathi kiri aciari na ara micii, ibamenyere aana bao, batikaye kutangatanga na ara baya, pengine baya kuthukira nogo. Kuri na nchobi, na kiria iriruthitwe cia traditions, iria baumba kunyua ikathukia aana, babamenyere. Batikareke aana bathi guntu kuria baumba kuthukira, bakibacokia next nyamu ngi term, withirwa bakari bwega. Ikio nkiromba aciari, please, aciari ba Tharaka, please. Gwa ukikethirwa kuri bantu bakuria kwereganwa na headmaster, ibathi kiri maobisi, buri o bwa CSO, buri o bwa director, bathi bakare nabo nthiguru na baaye betwe. Na aria bagetwa nabo bakarea kuya makosa ti ma aciari, ukethirwa me mari officers, nontu ngugi yao ikuya na gutatua those small, small things. Ikagitani wa ku Vice Chancellor wa Tharaka University, Professor Peter Kinyua Muriungi, oritie akari ba Tharaka gutigiri bakwiga kithomo nkuruki ntere ino. Ithiana betu bwega tukiriraga, nontu kithomo nikio kigananagia nkia na gitonga. Nino tukona President wetu William Ruto na gwikira mbeca mbingi mono gi kithomo, 630 billion. Kenda antu bathoma, nontu kithomo nikio kirutaga antu ukomboni, ignorance, ukia. Kithomo ikio kithiragia mantu au monthe. Koguo tuthomithieni aana betu, na kagita karia Murungu atunenkerete, twona kanya, tukabutethia ta antu ba community yetu. Nkiripotera Weru TV kuma cukuruni ya Gatunga Primary, mbitagwa Paul wa Kabithe.